Maupay nga kulog ay nga tanan. The cross is the greatest sign of love. May mga kabugtuan iton mensahe ha aton inang adlaw. Ang cross amo ang pinakadako nga tiyaman han gugma because the man on the cross never stopped loving. Inang adlaw nagkakatitiro kita hin kahilom ngan pagtahod samtang aton gindudumdum ang pasyon ngan kamatayon aton Ginoo Hesukristo. Good Friday is not just a day of sorrow, it is a day of love. Usa nga gugma nga andam magantos, magsakripisyo, ngan maghatag kaniya kinabuhi para haaton nga tanan. Ngan dilahan naton ebanghelyo aton nabatian ang pasyon hanaton Ginoo Hesukristo. Reflecting on the passion of Christ, we can learn significant lessons worth applying to our life. Ngan karuyag ko mag-focus ano sang rason kung kay ano ginraysang si Jesus. Diran gabihan panihapon, si Jesus mismo nagsiring nga may ada maglilingo ka iya. Maaram Kristo nga paglilingoon hiya. Ngan bangin mga kabugtuan, di dahil nga pulong, makita naton na naton kalugaringon. Ang ebanghelyo han pasyon ni Kristo, makikita naton ang tulong nga paagi in paglingo kan Jesus. Siyahan, si Judas, iya ginbaligya hi Jesus in pirakasalapi ngadtohan mga Romano. Ang mga tao di na naton ebanghelyo, ira ginhukman nga igraysang Jesus ngadto a krus, ngan ginbutang-butangan hinsala si Kristo. Nganing katulo, si San Pedro, iya ginbiwara, Jesus makatulo. Kung kukulawan naton mga kabugtuan, ini nga mga tao, ini nga mga apostoles ni Jesus, amo kunta ini ang diri mabaya ha iya. Amo kunta ini ang mga tao nga mapabilin o anda magsakripisyo hiton ira kinabuhi para kan Jesus. Kay amin ni ang mga tao nga higugmaon ngan gintambal ni Kristo. Pero katapusan irala paglilingoon ni Kristo. Mga kabugtuan, iton paglingo, iton pagtraidor, usa nga masuol ngan makasurubo nga realidad nga ma-experiensyahan iton usa nga tawo. Ngan madanay kun hino pa ito naton tinatapuran ngan hinihigugma, amo pa iton maglilingo haaton. And this is the reality of life. Minsan, kung sino pa yung pinili, inalagaan at pinahal natin, sila pa ang magtataksil sa atin. May mga kabugtuan, ang inabat ni Kristo. Yan siguro mapakiana kita, kayo daw la, nga nabuhat mirahin paglingo kanisud. Daraba kay magraot kira nga mga tao? No. Kay waray tao nga maraot. Kay nga tanan kita, ginhimo iton Dios. Nabuhat mira ang paglingo kanisud, diri dara kay magraot kira nga tao, kundi dara kay mayada mira mga kaluyahan. Judas, Peter, and the people in the gospel betrayed Jesus because of their weaknesses. Ang kaluyahan ni Judas, kwarta. Ang kaluyahan ni San Pedro, aniya faithfulness. Ang kaluyahan ng mga tao di na naton ebanghelyo, they are too judgmental. Ang kung papakyanan naton ito naton kalugaringon,
Si Judas la ba, iton may ada kaluyahan iton kwarta? Si Pedro la ba, iton may ada kaluyahan iton pagbuwa? Ang mga tawo di na nato ni Ebanghelyo, hirala ba ang may ada kaluyahan maghukom o magbutang-butang iton sala? Diri. No? Because sometimes in our life, we become Judas, Peter, and the people in the gospel. May ada mga tawo nga kaluyahan iton kwarta. Iton kaluyahan iton kwarta, amo iton kahakog iton kwarta. Diri kay maluyahon kun waray kwarta. May dito yung saying nga nasiring, when the money speaks, everybody listen. Sanglit may ada mga tawo nga andam ig sakripisyo, iton maupay nga relasyon, ubisan iton pamilya, para iton kwarta. Damo ito nagaaragway nga mga pamilya, darahiton kwarta. Kini Judas, ginibaligya Jesus hinpira kasalapi, kita mga kabugtuan, pira iton aton pagbaligya, iton aton mga butos. Yan nga panahon, ito no sa nga requirements iton pagkandidato, kinahanglan damo iton kwarta, sunod na la iton plataporma, kay kadak-an haaton, kaluyahan iton kwarta, diri kita nakakabutos, kun waray hatag haaton. Ito ni bahaaton, diri nagsusumat iton kamatuuran, dara kay napapalit iton kwarta. Ito ni bahaaton, bisan ko nakita nga mayada injustices nga natatabo dira hiton aton komunidad, diri kita nagsusumat iton kamatuuran, diri nala kita nagliliya, kay napapalit iton kwarta. Ito ni bahaaton, nagpapasangyaw hiton mga fake news because we are paid. Iton iba nga mga officials, waray nalabot hiton kahimtang hiton mga tao, bisan kung ginkukuri, basta ang importante, damo iton ira na kukuha nga kwarta. Tinuod, samtang aani kita kalibutan, kinahanglanon ngan importante iton kwarta, pero sobra na nga ni kita hiton kamakikwarta, sobra na nga ni kita yung kahakog hiton kwarta, madanay makakapagbuhat kita iton diri Asya, tugad ang ginbuhat ni Judas. Si Pedro la ba iton may ada kaluyahan iton pagdiwara o pagbuwa? Diri. Most of us are like Peter. Si Pedro nakatulo magdiwara, dila na aton ebanghelyo nga ginbasa yan nga adlaw. Kita mga kabugtuan, how many times do we lie? Kada adlaw, nakakapara ba kita pagbubuwa? Nakakapera ba naton ginlilingo Hesus Kristo? Dirahiton aton mga trabaho, nakakapera kita diri nagiging tangkod. Or bisan niton aton pakipagrelasyon niton aton igkasitawo, nakakapera kita pagbubuwa. Madanay, bisan niton aton mga asawa, anak, usuok nga sangkay, aton ginbubuaan. Madanay, iton pagbuwa, nahimo nala naton nga mga bisyo. Madanay, adlaw ngani nga Domingo, diri anay kita Katoliko, dara kay damo ito naton kinabibisihan. Ginlilingo naton iton Dios. Madanay, may dangani nahatag in relief, ito ni mga relihiyon, ito ni bahaaton, diri laanay Katoliko, para makakarawat in relief. Many of us are like Peter. Ang mga tao han ebanghelyo la ba, iton may ada kaluyahan, iton paghusga, o pagbutang-butang iton sala? No. Because sometimes we are too judgmental. No? Ito ni bahaaton,
Maupay daman magbutang-butang hinsala ngadto hiton iba nga tawo. Inutoy baha aton maupay liwat magpakaraot ngan magpinanlibak ngadto hiton iba nga tawo. Inutoy baha aton mahilig daman maghusga hiton iba nga tawo as if mga perpekto kita. Bisan diri kita maaram hiton tinuod nga istorya, makusugla gihapon kita maghusga. We are like the people in the gospel. Mga kabugtuan pinida kan Kristo, hini nga mga naglingo kan Jesus, hinuba kita. Si Judas, nga kaluyahan iton kwarta, si Pedro, nga kaluyahan iton pagbuwa, oran mga tao din na naton ibanghelyo, nga kaluyahan ang pagbutang-butang hinton sala, edi nga ni all of the above. Diri lahi Judas, diri lahi Pedro, nganan mga tao ha ibanghelyo, ang nagparaisang kanisus, kundi kita nga tanan. Every sin, every act of betrayal, denial, or rejection contributes to the cross. Pero itong pinaka-importante nga kamatuuran, Jesus was not only crucified because of sin. He chose the cross out of love. Ginpili niya ang pag-antos ngan kamatayon na krus para aton kataluwasan ngan pagpakita kung gaano kita kay gugmaon hiton Dios. Didahan krus waray magsiring Jesus nga ginpasulan tahiya o diri kita naging matinumanon na iya. Didaha krus iya ginpatkita aniya kaluoy ang pagpasaylo ngan paghigugma tubtub hakatapusan. Kanamin mga kabugtuan iton maupay nga mensahe aton nga tanan. Even if we fail, even if we fall, even if we turn away, Jesus never stop loving us. Padayon lagi hapon kita nga ginihigugma hiton Dios. Sanglit mga kabugtuan, kung makita kita hiton cross, ayaw la naton kulawi iton aton mga sala. Kulawi liwat naton kung gaano kita kahigugmaon hiton Dios. Do not be afraid of our sin. Be confident in His love. Because the man on the cross is not a God to reject. Iton tawo di da krus, diri ha Dios nga naglilingo, nagbubuwa nga naguhusga. Siya ang Dios nga nahigugma, nagpapasaylo, nga naguhulat aton pagbalik. Sanglit mga kabugtuan, yan ang Semana Santa, paghimo kitahin usa ngan simple nga desisyon. Instead of betraying, let us choose faithfulness. Instead of denying, let us choose courage. Instead of following the crowd, let us choose Christ. Because in the end, the cross is not just a sign of suffering, it is the greatest sign of love. Amen.